Tá Stádas Scoil Gaeltachta bainte amach ag scoil an angeal chamadí ar an chéadú. Bhín scoil páirte sa scéim ahantas ón bhliain 2017. Is í an tain scoil sa cheantar seo a teag féimú fríde an Gaeilge. Níl Gaeilge sa cheantar seo agus bhaileann an Gaeilge a chorthan cinn sa cheantar agus go mé an seans ag cibí daine ar bhaile de has frídí Gaeilge a chorthan cinn sa cheantar. Is maith am a bheith ag fólam trídí Gaeilge mar sin an teanga an tír agus is maith am a bheith cant Gaeilge just tá sé inta maith. Tá an scoil seo inta maith mar leor muid faoi Gaeilge, obair muid faoi Gaeilge fásta. Bei ihe oscailte ag an scoil ar an inú leideag do Martha agus an scoil ag geirí Chiliú Deltaí a bhálú chuig an tomaide has. Joseph Macaí, nuairt cúla cethar, scoil an angeal chamadí, chun daith huan na nál.